Borok manjakna bagwi norokno ang kha bai khuk bai kobogwi kwlangjago. Amswk sawi no ani kokno orono mwthagwi rwchwng. Belai belai kheno hambai, chini borom gwnang president no langkha, tai norokno lamsogwi kok kwcharkha. Phaikha khe chwng tabuk haino hai kok khwnamani. Mukhyamantri Assam ni Mizoram theke chengwi nini Manipur, Nagaland. Ebong o jagao chwng bono phano kok sanani chini odhikar kwrwi. Chwng Tiprasarokno Jonojati Morcha chwngbai okoi BJP ni bag kahai khe chwngno lolai lolai khe twi tongo. Samungo kuno kwrwi. Ekmatro chwngno bebohar simi se khai tongo BJP rok. Aboni bagwi tini kwbangma kok tongo, huijaknai kok tongo, phunukjaknai kok tongo, joto kokno to saliya o jaga tini. Aboni bagwi tini ei Tipra Mothani flag no chwng rom phaikha. Chwng nugo oro ang nijibo slogan rikha. Sabka saath, sabka vikas, sabka prayas. Kintu Tiprasarokno party o koi kono bikas wngya. BJP rok sao. Tini chini tribal rok, chini Tiprasarok kono bikas wngya, tok se bolong 10 bosor wngkha. Aboni bagwi o bikas wngnani bagwi ang tini Tipra Motha o ma phaio. O jaga o phai sok paijak BJP ni district ni secretary tei mondol ni vice president, chini takhuk Ranjit Debbarma bai takhuk Dhoni Debbarma, bongni khoroknwi ni leadership o, 19 family ni 53 voters, chini Bubagra ni Tipra Motha o borok join khlai phaikha. Borokno chwng belai kha bai khuk bai khe Bubagra ni wngwi chwng borokno lamsogo. Chwng o jaga o 19 family ni je 53 voters mani obo wngkha genuine. Oro kunu karchupi kwrwi. Je jaga o chwng nukjago, kwbangma jaga o joining khlaikha hwnkhe sat jona no hwnkhe 700 jona khlaima rok, 30 jona no hwnkhe 300 jona khlaima rok chwng omo nukjago. Kintu chwng o jaga chini genuinely norokno list bo riwi rio tei borok oro tini bortomano tobo tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng sara Tripura ni lukurokno sanani muchungo chini Bubagra ni leadership o Tiprasa dopha hamkraini bagwi bo je samung khaitongmani aboni bagwi chwng joto Tiprasa bono logi rina nango. Hwnkhe tini dara chwng phaikha borokno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Phainai salo, sudu Simna o simiya sara Tripura o no omo hai joining program choliwi tongo. Hoito chwng Bangla ni newspaper o riwi maniya, kintu chwng chini je Tiprasa social media tongo, chwng borokni bisingtwi chini Tiprasa lukurokno chwng phunugwi man tongma bai chini media friends rokno bo chwng belai khe hambai ma rio. Norokni bisingtwi chini joto Tiprasa lukurok chini Bubagrani logio je phainai rokno je phunugwi tongmani aboni bagwi norokno bai phlai hambai ma rio. Tei chini borom gwnang EM, education, Rabindra Debbarma tei chini EM PWD tei RD Runil Debbarma phai sok paijak. Hingke chwng tini chini takhuk Dhoni tei Ranjit Debbarma borokno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Borok khe kunu pod rok da tong? Borok agi khoroksa tongo district ni secretary tei mondol ni vice president. Hambai. Tal hati o chini Sumili Regional Committee bai kaisa joining program songchajakha. O joining program o chini Jonojati Morcha ni district ni General Secretary tai mondol ni Vice President bumung wngkha, chini General Secretary ni bumung takhuk okra Ranjit Debbarma, bo district ni General Secretary tongmani. Tai chini borom gwnang Dhoni Chandra Debbarma hwnkhe mondol, Simna mondol ni Vice President. Tai bongni logi 19 family ni 53 voters Tipra Motha party no hamjagwi, Bubagra no hamjagwi borok Tipra Motha ni bana rom phaikha, ebong je borok phemlokjak tongmani, je borok Jonojati Morcha khaiwi borokno phemlogwi tongmani, chini borokno oroi poroi khlai tongmani pura borok tini bason ni kok narwk phuru bo pura clear khe no sai khna rwkha je bahai bo rokom bo system o borok phemlogwi tong chini dophano, ebong omoino chini thansa ni phan no hamjagwi, Bubagra no hamjagwi borok tabuk chini sorasori Tiprasa dophani bagwi samung khainai ebong Tiprasa thansa ni phan no borok manjak phaikha ebong joto jesak logi ri mansak borok sak baithang logi ri phainai hwnwi borok swmai tangkha tini. Bwskang salo teibo da obo hai khe joining program wngmani bwkha kha. Naidi sara Tripura ono percentage to bisi kwrwi kha jara alka bodol khai tongnai rok. Maximum no thansa o, thansa ni choba o phai jug rwphaijak, bubagrano logi rwphaijak, ebong bubagrani o chobao jotono phan kwrak khai bono logi rwna hwnwi jotono choba manjak phaijak. Norok thanai 2021 ni chongmari nukha na, 23 ni chongmari nukha na, ebong present o bo tabuk chini thansani phan amtwino je phun simi suru khai amtwino tongo, ulta teibo se chini thansani phan bubagrani phan bari tongo. Ebong bwskangni salo 100 shotangso ni bising Tiprasa 100 shotangso wngnai hwnwi ang tini media ni bising tei kok rwo, joto Tiprasa chini logi phainai ebong chwng thansani phan bai je aswk 70 80 bosor romwi chini mantai soktai mayang tongmani bo chwng bubagrani bisingtwi, bubagrani leadership ni bisingtwi chini joto kisu manbainai.